Le soleil, Une fois, ma sister, elle a attrapé un méga coup de soleil sur le nez. Et même qu'après, tout le monde l'appelait Wendoun le clown. le sommeil, Voilà! Si l'un d'entre nous touche la boule de poil pendant son sommeil, Kat deviendra folle. Ah, pas vrai, Kat? le conseil, J'aimerais bien être un super-héros comme vous. On a tous un peu de super-héros au fond de soi. Moi, un héros super Barney, je vous protégerai. Je crois qu'il a pris notre conseil un peu trop au pied de la lettre. surveiller, Qu'est-ce qu'il y a là-dedans? Moi, je ne quitterai pas cette maison des yeux. C'est impossible qu'il surveille notre maison en permanence. Il faut vraiment que j'aille aux toilettes, moi. la bouteille, réveiller, Si vous voulez gagner ma confiance, vous devez boire cette bouteille entière de cire coucou. Quoi, toute la bouteille en une seule fois? Mais c'est possible, ça? Je me lance. Ah, ça réveille! On raffole vraiment de cette sauce! meilleur, Et action! C'était quoi, ça? La meilleure scène de bagarre de tous les temps! Ah ouais, ok, d'accord. Sauf que non. l'oreiller, Ce travail n'est pas difficile. Il suffit de regonfler un peu les oreillers quand ils sont à plat plat. Facile. Mais on marque de matelas! Évidemment, tu es viré.